bungut, né ajan jani bungut nak sing kena pajak, yén montor, mobil, umah, mara kena pajak. Né bungut tuh sing kena pajak tuh. Apa ya amah-amah né Luh Rarum né? Luh? Ada lain. Iya. Dah, dari jauh lain. Uli tuni, uli tuni, alé, alé, uli tuni, alé, alé, dicak. Ada polan dia lain dicak. Ada polan dia lain dicak, lain. Yé, sing tawangi mok tinggal, amun asemengan bongol isak dini di tetamanan ngego nasi tawangi di perantenan. Ah, mulai tuni alih sanyi ngudiang selekat-lekat, Nyai. Saja né ada lain, kali, kali, jika gelah di ada lain, pada di ada lain. Nah, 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 pesuang, pesuang ibani penonton liu sajan tawangi ya, ida dané ya. Ada lain. Iya. Aja di gelah medal, aja di gelah pesu, aja di gelah medal, kita ada lain. Sing, bena bulan pitung dina, mara nyi pesu. Jenang ya, coba takon penonton ibu-ibu tadi depan tadi jam pesuang. Kan orang ibu-ibu di depan, sada ibu-ibu di depan, tawangia, tukang foto kan ada nanti serba putih pakaiannya. Nah, tuh petakona. Beli dija luungan pesuang, Li? Ah? Eh, buang sekali kamu ya. Di tengah koné luungan pesuang, lo. Oh, di tengah pesuang? Ah, ah. Emang nggak tanggung jawabin, Beli? Iya, tawangia cara jani, enak ya berani, artinya musuang ya di tengah, berarti lelaki berani bertanggung jawab, tawangia. Oke tuh. Bener. Ada lain. Iya. Asik baru main penonton di Jaboan. Aduh, penontonnya bawa aja liu tawangia sampai di Jabo, penontonnya no senyama punduh dini di muka. Nah, lamun suba ramé Ida Rai nikang tepuk tangan Ida Rai pang semangat geng ngaturang ayah Ida Rai. Majeng ring Ida Dané titiang sareng sami titiang minta tepuk tangannya nggih. Niki artis binatang film saking Abiantuwung Kelmedal. Woi, jeneng i binatang, yo lagi binatang. Tuh ada di TV-TV itu apa ada nih? Bintang. Tuh apa maksud saya? Bintang film sayang. Nah, lamun kéto Ida Rai, nganyang, nganyang, nganyang ditu nah Sang Rai. Bé, Sang Rai kadén cang kodok. Cekek Ada Rai. Yang, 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 le. Langsing lanyang. Panguluné nyandak gandéng. Inggih, nunas tepuk tangan majeng ring penabuh drué dumun niki, nggih. Oh. Ada Rai. Kéngkén. Dingeh nyi. Kéngkén. Dingeh nyi. Kéngkén. Kalau gek pesu uli rangké, ya. Boleh nyi pesu uli rangké, ya. Dingeh nyi bapak-bapak né belakang gek né. Kéngkén bapak-bapak tuh. Bapak tuh dingeh nyi. Kéngkén. Dingeh nyi apa ortané? Apa ortané? Kalau gek pesu uli rangké. Bener. Bencong no, bencong no. Ampura pembanget titiang majeng ring Ida Dané sareng sami nggih. Niki boya ja bencong. Boya ja bencong? Begal. Sinampura Bapak. Titiang boya ja bencong. Titiang boya ja begal. Oh, boya ja bencong, boya ja begal. Pancing. Patuh apa? Ada Rai. Kéngkén. Alih kelas saya, alih kelas saya. Yén alih canyai saya dini majeng ring Ida Dané sareng sami, majeng ring dija dané kantor Bupati Tabanan. Kantor Bupati Tabanan. Sing ada ané ngidang nyandang pada, Nyai. Sing ada? Sing ada. Ah. Rai? Kéngkén. Cingak ibu-ibu, ah. Ah? Istri-istri. Sayuakti. Alih gelas aé. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Sing ada nani kejegég gelahé. Sing ada. Tapi ada bedané, Rai. Oh, ada bedané. Ya, ngajak ibu-ibu niki. Kéngkén? Dari segi aban-aban. Yén dari segi aban-aban. Zaman ibu-ibu niki tuan niki. Apa? Aban-abané. Apa? Makanan khas Palembang. Oh, ciri khas Palembang. Makanan ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Ya, Nyai. Lawan gék lén. Apa? Ngindang-ngindang apa tuh mau jemu? Apa tuh? Ada butuh. Makané ya Nyai ngigel, gantung ta butuhnya. Sing magantung né, Rai. Sing magantung? Apa tegul? Patuh. Rai. Kéngkén? Dari segi susu deh, Rai. Iya, dari segi susu. Ah, temen ibu ini kita wangi apa, apa nambahan susuné? Apa susuné? Ah, merek HP, merek HP cap jadul-jadul. Oh, cap Nokia. Nokia. Apa tuh Nokia? Dongol ketat indah asli loh. Sekan asli. Jenangnya, nah ibu-ibu kan asli jenangnya butek yang butinya. Nah, cobalah jongkok. Nani, ibu-ibu ni nok. Dongol ketat indah asli loh. Ah, ya, Nyai. Ericsson. Ericsson. Edak diraba isinya sepon. Oh, sepon nyonyonnya. Dari segi body deh, Rai. Yén dari segi body. Ah, zaman gék lén. Apa? Modern gék. Apa? Kedebang majemu. Kedebang majemu. Moglang buin lemu. Oh, moglang buin lemu. Kalau mana ibu dikit lén. Dari ibu-ibu, ah. Ada kedek deh lén. Body di luar ni. Apa? Kedebang matek tak? Apa tuh? Bang Celeng. Wih. Saja Nyai sing dadi Nyai perawatan kéto, dija Nyai ngaturin ayah, di kantor bupati Nyai ngaturin ayah. Singapura, Ibu. Ampun, kedek ngakak, Ibu. Trauma, dia niki trauma. Ada di seorang trauma. Ini tinggal di Karangasem. Ah? Berdua kedek kak, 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 bekan cek, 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 cek. Sing tawangi nak bawa pempes. Azan, penting rahayu ibu nggih. Oh. Sing nggih. Kéngkén? Antusias sekali penontonnya. Dija alih cuma dini kan ring kantor bupati kéné tawangi pamedal. Swastiastu, Besti. Besti yang di sana. Ayo merapat, sayang. Sini, sayang. Swastiastu. Swastiastu, Besti. Bu, nampak amat nonton Ibu. Rai, Rai. Namanya apa orang bapakné? Apa orang bapak tuh? Apa orang bapakné? Apa? Lé, kebencong né petogeng gelahé. Saja né uling mara pesu Nyai pakem nak malu nak laan ati tawangi aturan ayah dini. Aja. Ah, dosa kesenian tawangi bapakné sama baju barak tuh. Oh, pragina kelas kakap totonan tawangi. Nyeh. Tuh ané bu, kéné tuh ané ngemang raga kopi tuh. Bukannya begitu, Rai. Kéngkén? Biar kita ada interaksi ngajak penonton nih, Rai. Iya, makané édéngan malu pakem ni banyak mara interaksi, iya, Nyai. Kan bisa setengah-setengah deh, Rai. Iya, sayuakti. Ah, Bapak catat. Tunggu dulu sini dulu ya. Gék mau nulis ngigel dulu. Encolan, Dék. Lulu, lulu, lulu. Lulu. Gék, gitu nak, eh. Oh, gék nyi. Eh, ngaku-ngaku nyi orang gék wajana pang telu gitu loh. Eh, lihat ibu. Do ibu dini ngubat kebet ke janda ancangan dan ibu tak butinya. Eh, bungut cang tak kayak bejanya, nyi perasaan bungutnya. Sing kéngkén ten janda. Muat ten jegég sing kéngkén janda. Ah, yén cang kéngkén. Muat nih kan jegég. Eh, muat cang jegég. Walau dia batas sing kéngkén, dia batas sing. Kéngkén batas sama. Jeneng nya. Iya, dia sama mana turun ayah ini di kantor Bupati Tabanan tawangnya. Pesan. Eh, ulian kebanggaan calon traktor busan kami. Eh, kan nyi? Traktor. Traktor? Heeh. Lihat ki bong, bong jan traktor. Iya, nak lagi nanya waé di tukang traktor tawangnya petang nang ngibur cang kita dan di Tabanan. Aduh, Ni Rai. Kéngkén? Aduh, batisnya. Kéngkén batis cang? Tuh. Kéngkén? Kedék. Adi bisa orang kedék. Eh, jadi bawa nyata timpal, nyata pisago nomor satu. Ajan. Mas kéto waktu di selem ya, jenang ye muan jegég sing selaras ngajak batis ye. Oh, sing selaras. Ya. Tuh cara ibi nyingiga ngajak cang mau ujan-ujan di Karangasem tuh lamban. Kéngkén? Kéngkén bungutnya. Di tempat umum jani bongkar cang aib nia. Maksudnya? Ah, Madé Rai, Madé Rai, mani ajak cang ngigel di kantor Bupati Tabanan. Onyang ida dané di Tabanan ke mabalih, apalagi ada nyén orangnya Bapak Bupati, Ah, Bapak Bupati, ngomong, bangun ngidih M-Body. Terus dija salah né? Ya jemak cang di koper nyi boya aja M-Body to. Hah? Sing M-Body jemak cang. Apa to? Oli nah. Eh, lihat, tiba, eh, lihat. Tuh, ada belakang tuh ada dua. Oh, ada dua. Ada ané putih. Ada putih. Ada ané selem. Heeh. Ada kan jemak nyi. Tuh ada selem modelnya. Benar suba. Tenang ya. Lanjut. Ayo, sayang. Hatayo, ngané. Lemat malengkong. Iya, otomatis mah ada nak live, nah. Adéng-adéng, ocak lagi, adéng-adéng. Sayang. Mana? Di mana sih? Kan udah latihan. Dia di live, ya? Adé Rai. Kéngkén. Dija nyi ngayah né? Di live, ya? Di dini raga maturan ayah di kantor Bupati Tabanan, di kantor Bupati. Benar. Bumi Tenget. Maksud nyi bisa orang Bumi Tenget, kéngkén? Bumi Sugih. Bumi Sugih, nak mula sugih. Bumi Sakti. Nak mula sakti. Tumbén jani. Kéngkén. Tumbén jani gén ngigel. Heeh. Rangsé no. Rangki ya. Rangsé, ya. Benar. Matali sampi. Eh, Nyai. Di gumi ni ngaturan ayah. Di Ibu Pertiwi ni ngaturan ayah sing dadi perawatan kéto to, angkat tali sampi ya. Maksudnya kén? To ibi inget sih ya cang ngigel di Karangasem to. Ah? To tadi rapiah anggoné not nyi. Terus kéngkén, Rai, yang penting panitia dini cingak tali sampi, bas perwadan. Sing dadi kéto tali sampi malah ke tali rapiah pang nawang. Né, dua karpet, eh. Kéngkén karpet, dua. Tuh bisa di depan payas lagi. Kéngkén di depan payas, eh. Kéngkén. Dangin bajro, eh. Maksudnya? Brengmeng. Brengmeng, brengmeng. Aja. Oh, né ada ni payas di sisi sini nya tuh, jangan lagi di AC, payas di tengah. Eh, jangan bukan kartun, ya. Sengaja. Tapi nggak apa-apa, Rai. Benar. Subakti kita sama pemerintahan Kabupaten Tabanan sih, kita tidak. Iya, ulian subakti raga sebagai kalangan masyarakat kan gitu. Benar, apalagi ada wénten karya magejeran kéné. Benar, karya magejeran. Mani raga nyejek kantor bupati kan adalah kebanggaan iraga sebagai seniman Bali. Benar. Titiang minta tepuk tangannya majeng ring ida dané sareng sami. Bendan iraga kal ngidang di Bendan kita ngigel, Ben. Oh. Sayuwakti. Ah, dapat Bapak Bupatinya? Cang sing nawang kan Bapak Bupati Tabanan. Ampura ping banget titiang majeng ring Bapak Bupati Tabanan. Oh, Ibu Tuanyi? Oke. Ibu tujuh, né, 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 gitu ya. Yang mana nih? Ampura ping banget titiang. Mohon izin, Bapak. Bapak Bupati Tabanan, inggih pang tiang uning. Nyi uling Tabanan di sing nawang. Eh, dasar irego. Mungkin jenang nyi reda dulu, juga rego. Doa pancanga obat obet di sini. Eh, sok bapak nyi, tuh busan nyi, WC, tuh busan nyi, nitip dompet ngajak cang. Jasa John. Mau ada demak cang KTP nyi, nyi ngaku ada nyi ge olah, ge olah, ge olah. Eh, eh, benar, mana ge olah. Eh, ge olah ada nyi. Tuh di KTP ujang Wayan Rego ke ada nyi. Eh, léak tiba Rego tuh ada nama léak. Eh, léak tiba Sutantro, eh, Sutantro. Ya, kenal. Nyén. Jadi, Bu, niki madan Sutantro. Bapakné madan I Ledeng. Méméné madan I Kancit. Kan benak. Bak sengkon adané Rego ngaku ge olah. Di KTP Wayan Rego ke adané, Bu. Yan majalan, matayungan lemu pisan. Saminé ngelénték alas. Komen, kan. Asik. Iya, di gol ya. Rai. Aduh, Ni Rai. Eh, nak tua-tua kamu angin. Udah dua kali kayaknya bapak ini. Maksudnya? Wangi ban parfumné. Kéngkén ban parfumné? Apa nak truna-truna ban parfumné, Lé? Oh iya, nak truna-truna. Nak truna-truna, Lé. Apa ban parfumné? Jasmine. Apa? Cempaka, Jasmine, Casablanca. Jasmine, Cempaka, Casablanca. Apa nih bapak wangi? Oh, ya, Naji itu parfumnya apa? Wangi ban parfumné. Apa? Mitacel. Maksud jadi seorang Mitacel? Minyak tenceleng. Sajan, Nyai. Minyak cain celeng, minyak cain celeng, tawangnya. Ulian parfum bapak tuh minyak cain celeng, apa nawang? Kéngkén? Mang tugas di perantanan, busan tawangi, ini kan malah ke dini. Tondén nyi raga suud ngatur daya, tondén nyi suud ngibur. Oh, langsung ngibur? Langsung ke perantanan nyi ba, kété ama, icén ina rayunan. Apa totonan? Babi kecap makané. Bon parfum ya Mitacel tawangi. Ah, Mitacel. Buang. Gas. Sini. Saya. Ada lagi. Kéngkén? Ah, Ibu, mohon izin. Ini bapaknya. Ah, suami Ibu. Perkenalkan. Madu Ibu. Bunge madun Bu ange I Wayan Regu. Eh, ya, berkah Regu. Bu, sing kéngkén anggén tiang madu, Bu. Banyak keuntungan kalau Ibu pakai tiang madu. Keuntungannya, pertama, tiang nggak bisa meng. Kedua, tiang sing bisa memanaang. Ketiga, weng. Udah itu. Oh iya, malu cang bedak di belakang, cang jadi aqua tuh angin. Nggih, rahayu Ibu nggih, Bapak nggih, sinampura Bapak. Masih? Masih nomor WA-nya? Masih nomor WA-nya? Do nomor WA tagihan? Apa? Nomor togel. Sing tadi kita jenang nggih togel, togel. Dijo di ngomongin di kantor bupati orang togel, togel. Ya, jangan salah ya, diastun di raga di kantor bupati, kantor rakyat tuh ini zaman modern. Oh, zaman modern. Eh, sing ada jadi togel yang cara pidanan di masa-masa cang SMA kalau nggak salah togel atau di warung-warung tawangi. Warung-warung. Ah, jadi tawangi. Ada HP lewat HP, kudiangan nyetop. Jenangnya, togel-togel mutnya, Rai. Kéngkén? Pas sekian segitu. Sayuwakti. Nembe gelah ngatur ngayah segitu. Heeh. Ah, kalau kayak ngatur orang. Oh iya, memperkenalkan diri. Amajang ring ida dané semeton titiang sareng sami. Bener. Surya Gusti Kuangan sané dahat wangiang titiang. Asadurung titiang nglantur, ngucarang titiang pangastungkara, Om Swastiastu. Ah, kurang keras. Yang di sini Besti, Om Swastiastu. Ah, kurang keras. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ané ki patedlan deh. Om Swastiastu. Ané ki, Ah, bini ke sana, ke sana, aja, nak aja, nak aja, nak aja. Om Swastiastu. Ah, langsung nih. Ya, di belakang. Om Swastiastu. Nah. Aduh, aduh, Rai. Kéngkén? Wangi. Kerauhan. Nyala lagi kerauhan. Kan lagu baru bapak aneh. Yang mana? Yang ini. Oh, bapak itu. Ada lagu buat bapaknya. Oh, ada lagu buat bapaknya. Mawali bapak. Mawali ke Prajapati. Meh, saja nyai pas gitu ganteng-ganteng nah orang ini kayaknya mawali ke Prajapati. Nak hujan ke Prajapati ya. Nah, si Con, terus kerahayuan, kerajengan. Gitu, nah, nyai ngomong, nah. Seperti pepatah mengatakan, benar, tak kenal maka tak sayang. Iya. Perkenalkan, wastan titiang. Adaninya? Gék Ola. Oh, Gék Ola. Dalam kurung I Wayan Regu. Jenengné. Sini, Rego. Ah, Gék Ola. Ada kepanjangannya. Oh, ada kepanjangannya. Ola. Ola. O. O. Ora. Ora. La. La. Lanang. Lanang. A. Ha. A. Kéngkén? Kéngkén ya? Kéngkén? Eh, Bapak. Hai. Kéngkén? Ini Bapak tuh kesengsem nak, Gék. Maksudnya? Ini, yuk, langsung aja yuk. Oh, langsung. Joget tari pergaulan. Biar ada interaksi gitu. Ah, jadi cang nyetop Bapak. Kan pilih dia dua ada Bapak baju putih, ayo, baju barat. Nah, tenang, cang nyetop. Yang baju putih saya. Nah, éncolan deh. Gimana? Gimana, Ibu? Apa siap digoyang sama Gék Ola? Bapak, apa namanya, Pak? Siap digoyang sama Ini orang nak moni nak luh totonan janda apa lu? Eh, jenang janda-janda aku tapi di sini. Yang di sana apa siap digoyang sama Gék Ola? Siap digoyang? Ayo sayang, ayo. Inggih joget nggih. Ayo. Nah, éncolan. Banyak apa kepat cang lih pengibing. Lain. Kéngkén? Iya tuh Bapak Gusang tuh. Tenang, nggih cang alih ya gitu tuh, di belakang, di kéné di belakang. Tonen, lo gamel di bawah kéné lima anjing ngerapah. Ayo, semajang ring sekan tabuh jurusan. Asik. Sira kaya makayunan ngidih niki nggih. Ayo nggih, sira makayun ngibing, ayo. Ayo ngayah sayang, ayo. Ya lanang-lanang, ayo ngayah. Dumugi kemolehan, kerahayuan, kerahajengan, lan murah rezeki. Tenang, asik. Iya. Tepuk tangan buat bapaknya. Éncol ada joget, nah. Buka masker, Pak. Covid, Pak. Asik. Ya, dia mau tuahan, kan? Yang di belakang, sané makayunan ngibing jurusan nggih. Bapak riki wénten? Rai, yang di sana, Rai. Tadi yang di sana. Kena malah chat di live. Malah chat di live. Inggih, yang di depan, sané makayunan ngibing jurusan. Ayo, Bapak. Ayo, ayo. Ayo, sayang, ayo, ayo. Ini ngenah ini nih. Ayo, Bapak, ayo. Niki, Bapak, niki, kayun ngibing. Ayo, Bapak. Ayo, rebut, yuk. Ayo, rebut. Ayo, Bapak. Bapak. Ayo, ke sana. Sané driki, sané makayunan ngibing jurusan. Sini, harus ngibing, ayo. Ayo, Bapak yang berbaju merah, ayo. Ayo, ayo. Ah, Rai, Satpol PP aja, Rai. Ayo, Bapak. Udah, Satpol PP udah ngilang ngibing. Buung ngikut yang aja. Bapak. Ayo, Bapak. Timpal, timpal. Oh. Memle, maju ke depan, Memle. Berapa dong hitungannya? Kene emang sistem, ah? Mai, Ci. Kan gong betul dah. Pun publik, karwana sepeda wingi dang balik. Asik. Ini di kene, di studio aja ya. Belakang. Kan muncul. Ayo, sané makayunan ngibing jurusan nggih. Balik santai. Itu yang dua ini. Tetap naik. Woi. Woi. Tadi saya muncul kan? Iya, saya. Saya. Asik. Tuh, pada sing publik, pada publik. Oh, dia balik, maksudnya Dewi ngidang, kenapa balik tuh, kok publik? Nggak mau subscribe ya, Pak, ya? Asik. Iya, kita minta tepuk tangannya, Mas Jari, kita ada sareng sami, nggih. Bang, kenan publik. Tuh, ya kan balik, ada nama balik. Nah, ayo Luh, jangan kalah Luh, ada pemimpinnya, iya, luar biasa. Nah, berarti bapaknya adalah sebagai seniman, penari, nggih. Oh, agam-agam, no. Tidak era, dong, ada. Nah, nah, nah. Aduh, Rai. Kéngkén? Kayak takut. Tepuknya, pakem barong bapak, oh. Aduh. Cepet. Cepet. Bu, Dek. Oh, cingang, Rai. Iya. Aduh. Dija alih. Aduh, Rai. Aduh. Dekat. Dekat. Bunyi apa? Dekat. Ayo, coba. Dekat. Dekat. Yé, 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 Pak, tebak, Pak. Aduh, aduh, Rai. Aduh, Rai. Rai. Sinampura Ibu nggih. Inggih, majeng ring ida dané titiang sareng sami ané wénten ring kantor Bupati Tabanan, ané makta dompét, ané makta kompék, titiang minta dibuka abobos. Inggih, sira ja makta dompét, sira ané makta kompék, tolong dibuka, nggih. Niki tuyulé ampun pesu. Nyén lagi tuyul? Oh, berarti dua siluman tuyul, Upin dan Ipin. Sinampura Ibu, titiang boya ja tuyul. Oh, sing tuyul ni. Titiang boya ja Ipin-Ipin. Boya ja Ipin-Ipin. Titiang sekaa kalih niki. Bernama apa? BMW. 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 Benar. Bedak mengkilap, wow. Cocok ajak ni dua. Bén mani adung cang ni. Kén. Dadi dua liku kemar. Dua liku kemar? Onyang botak. Jangan salah, inilah kesempatan iraga dari Busan Tawangi. Mara bapak ngrepak nika. Ah, oke. Keluar taksu praginanya. Kita minta tuntunan majeng ring senior-senior kita. Betul. Niki yang minta tepuk tangannya majeng ring ida dané sareng sami. Iya, suksma banget titiang Bapak. Saking napi, Bapak? Kumarga. Oh, kumarga nak tongos tiang alih bunga ditu. Bapak sudah punya istri? Eh, udah kurang anak takonnya. Sama sekali patuh, Rai. Oh, yén sing Bapak ngelah istri nyinya. Ya. Ih, nyaan Pak, mumpung janda, Pak. Inggih, suksma banget titiang. Éncolan, Dik, saluk tembaknya. Iraga apa terus alih ajak panitia, no? Kéné ba titiang ngelah nyama. Dija ajak titiang ngesap deh ngaba paku. Ondén ngaba paku sing nyak. Ondén ngaba lem sing nyak. Makané nasé tuluh merorot gén. Tuh aget tengok nilang. Beluh. Nih, jadi ngaluk tengok kan bisa bin 3 jam. Luh. Oh. Yén bin mani bin puan, dija jak nyi ngaturang ayah sing kéto. Inget ten totonan, yén sing nyi maan meli lem, kangguang paku apa. Jeneng nyi mesti permadan nyi. Seken. Ba. Jegég. Ba beneh, ba jegég. Rai. Kéngkén? Suud foto iraga gradak-gruduk. Sayuwakti suud ja iraga gradak-gruduk, wah iraga dadi uang jero sing kéto. Nah, jani kéngkén sepatutné Nyai? Tuh nak jani kelanturan. Madé Rai dong pirengang. Baos titiang ané jani. Beneh-beneh pisan nyai bebaos, Nyai Luh. Yén Nyai keladan nyai ngetélang darma wacana tekén paukudan Mbok. Durusang-durusang Nyai mawacana, Luh, pang Mbok uningin, pang Mbok tatas. Adini maring. Adiraja ngiring Ida Hyang Sinuhun. Aja netes iraga dini, Mbok kelawan Nyai. Dini iraga ring jagat Dira. Sing kinarsa kapicayan, kéto bibi ngawi kayun né kalintang. Sayuwakti totoran Luh. Nak mula kéto, pang sing nyén ngalan kasép sing kéto. Jani iraga ngajak dua, tangkil majeng ring sesuunan iraga. Beneh saja to, Mbok. Ingetang swadarman iraga dadi uang jero.